Tiang ngalih pragina. Meni biu mana boleh. Tiang demen dadi pragina. Jak liu ni balik. Ini ramé penonton iku. Uli cenik, pelih, tua, bajang. Jak makejang demen jak seni drama gong. Apa buin bajang-bajang yang cenik anak demen? Bénjangan yén ida dané madué karya. Karya napi nika? Uli ngenteg linggih. Lu mulané, nguntulin, melesin butik, cén drama, Pak. Kalau aku masih tiang di dunia ini. Perkenalkan, wastan titiang I Nengah Kuda. Tiang pragina saking Bangli niki. Pragina mara ibi lah niki. Yén ida dané jagi ngrereh umat tiang ring Bangli, jeg gampang. Karena wénten ciri-ciriné umah matingkat, lantai dua, maprada batu kedua. Beténé misi garase mobil. Di tengah garase mobil itu ada mobil mewah, mobil napi kan ada? Bukan mobil mewah itu. Cek, tapi ampunang di samping itu, betul. Karena di samping garase mobil itu, wénten gang sempit. Nah, drika pambecelep, di durin garase mobil itu, pasti ada umah mara bedéng, madinding spanduk. Nah, drika pambecelep. Cara jani lah nyama besik. Nemu pring. Akan cewek kan ya. Di durin malam besik kan. Dek, dek. Dah, cengar, cengir ke di tengah. Omong, omong. Omong berarti bang. Boleh. Apa BPKB? Surat motor BPKB semua. PKB ada. PKB. Sing nawang apa arti PKB itu? Pesta Kesenian Bali. Pasti megah, pasti. Bangga dari begitu hari ini. Bangga, harus bangga. Liu. Oh. Cewek-cewek rame. Rame, kok jelas. Tapi jam ada musuh gede tuh, kan? Oke, orang sini. Ané jauh ibu ini. Itu orang sini. Wih. Ané baju barang. Kayak baju barang. Pakaian sih bener. Baju apa dah? Baju kewang orang. Apa dah itu? Apa kata orang baju barang? Cang sing nawang cang. Cinta itu bukan. Wih, bisa gitu ternyata sih. Dia orang mundur, ada berhenti orang mundur itu. Orang mundur, orang mundur. Ayo, orang mundur. panak bingkul. Sampah, ci panak bingkul orang panak. Mirip, mirip ci sing nawang, ci. Biasa cara panak bingkul, yang penting dia memimpin tuh. Iya. Libur, libur, libur. Libur, ayo libur, ayo. Wah, jauh itu ini. Udah bisa nawang, kencang ini. Cewek-ceweknya orang pasti cek nongkrong, cak. Sing, yang duduk, cak, pasti mentraktirkan. Jadi, ci ada mengenai ci. Ampun, nah, yang ada di Eh? Wah, lain dulu lagu ini. Baru ingat kali-kali judul. Apa judulnya? Itu makejang. Apa jang itu? Cang kamu gending jadi ini judulnya. Lagune Ratu Sidang. Oh, apa judulnya? Pura-pura butuh. Ada. Rai Penny lah tuh not sejam. Ratu Sidang awak sih ngomong. Lah, dengar bedik-bedik di radio nih. Rai Penny lah. Rai Penny lah. Tanggungnya tes malu nih, ponsel bocor, muruk ngoi. Cara ngempung batu. Dados. Ah, pas. Ini dados. Ada tipis logam. Dados. Dari. Dados. Dados, mantap. Cara siap kena tadi. Dados. Mau ngidani. Dados. Sing ngidang nyengengen. Dados. Ada bayang malam sini. Dados. Aku ngamuk. Nyonya, dados, artinya. Mengapa, Ci, baru beleng, ini kayak tekol, sampai jadi. Tekol jadi. Tekol, sampai. Tekol, tekol. Baru dados, nyonya, sampai dados. Jangan bolos. Nah, ulang, lanjut. Cara siap kena tadi. Tekol. Mau ngidani. Tekol. Sing ngidang nyengengen. Tekol. Ada sing ngidang. Dados. Eh. Jujur. Jadi dia itu boleh tekol, tekol, untuk misi kados. Mirip di sing, ha. Yen wayang bongo tekol, konyang, gaib dulu. Nih, aku nak lirik lagu. Oh, lirik lagu. Lirik lagu. Cap lagi. Cip, lirik. Serba salah. Awak gede otak, cing. Si walek. Si jago cara celeng gitu. Walek sih. Walek. Apa walek nak kenyataan gitu. Itu ada bajang-bajang demen kenci begitu potongan. Ci cek bang walek timbang rene mantap sih. Gobo cara celeng. Eh, mirip ci sing nawang kelebihan celeng itu apa? Sing ada kelebihan celeng. Bah, ci cek sing nawang. Jani kalian be pemuda, pakan nek. Rugi, rugi-rugian ogen celeng. Bang tawang ci ya, kelebihan celeng itu apa? Yen layah, pasti ada emang-emang. Yen kempus, ada manusia tuh. Wah, apa beda ci? Aduh, mana celeng? Aduh. Ci cek sing nawang apa? Dulu udah ada celeng, apa orang celeng? Si berangkat walek timpal, sing oleh gogo, siap gubuk gitu. Siap gubuk lah. Siap gubuk apa? Tawang ci punya siap gubuk kayak gini. Apa tuh? Nggak mulu gini, gini. Ci sing nawang. Siap orang si jelek. Kenapa kemudian siap gubuk tuh sing ada? Bah, belum belum lagi aja dua. Bibit belum. Bos nih, guys, 17 Agustus. Engken 17 Agustus. Upacara bendera. Pasti, menengah aja. Sini ngomong komandannya. Semuanya. Siap, gerak. Siapa? Sing ada komandan orang. Leleng, gerak. Sing ada orang itu. Saja, Cio. Tapi baru besik mobil ciné tuh. Sing liu cara céléng. Senggol tuh. Wah, pongah. Liu kelebihan siapé. Tuh ada besik orang cang. Iya, ada geruduk ini, lu pedang. Di paling lénan sing maan pesu kan. Satu tuh deh, satu tuh deh. Ini kan, bukan cari ini. Awak saya, oh, ada kan ini. Miring sekadar murah. Baik, makilit deh. Baik, makilit. Wah, yén di Bali kan bau formal, lekad, kelih, nganten. Pengen maksudnya tuh. Lekad, kelih, sing ada nganten. Wah, jelas. Ini mikir caranya. Cang lain deh, cang. Ah. Ini jangan main-main, si Tani, cang. Si Dot itu apa sih? Dot itu pasti aku pecah. Yén sing bocor pasti sing pecah, coy. Wah, bocor ya rencana kita. Sing aman. Aman, aman pasti. Bocor, bocor. Jani bapak bakat kok pesik bos murah. Gaji 3 bulan masih ngebayar. Beli apa masih ngidang. Makan sehari-hari bocah. Jani bapak bakat kok. Ya. Dil. Ijo ci kau-kau nih. Lu asik ngadun nyén ini. Ya. Dil. Bos murah. Ijo ci nih, Dil. Bos murah. Bangun, bangun, bangun. Sengkala, Bos Murah. Nah, engkén sini. Sengkala, sengkala. Bangun, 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 bangun. Sengkala, engkén. Sengkala, sengkala tuh. Oh, sengkala, sengkala nyaman ci kudu jo. Anak ulung tuh, bypass Sanur. Ulung tuh. Nggih tuh. Bypass Sanur ulung. Men kéngkén yo. Anak ento deh kan dados pejalan tuh. Ento deh sing di jalan mau gitu. Nggih tuh. Jadi ijo nyaman sini kudu. Anak opname tuh di rumah sakit Sanglah. Kanti opname nyaman cai di rumah sakit Sanglah tuh. Nggih tuh. Saat maku megeti habumung cai jaat nyaman cai. Yang kalahin cai. Menapi yang Yang pipis sing lagu. Dong masalah pipis gelah nih nanggung. Kuda ci perlu pipis. Nah, pendek itu 5 juta lah, Bu. Wih, 5 juta gitu. Wih, ini jani gelah sing aba pis mutu. Nih ada pis gelah tuh 500. Dados, dados sama DP mah. Dados. Nah, ini sekarang apa malu? Mungkin nyaman cai ini kudil. Mungkin aluman pertolongan. Wah, jadi gelah lakar ke griya malu. Benjak gelah lakar ngedut ke jalan cai ini ke rumah sakit sana. Itu udah, udah, udah. Udah, udah. Ternyata gampang ngalih pis. Pis bakat ya. Beli apa beli baru? 500 kemarin DP. Karena punya. dibagi-bagi. Nah, cing itu. Ya. Ané kén batisé kuda sapi. Nih. Nah. Ya, jang. Sing ada ayo ya. Yén kéné parah sakitné ya kuda, perlu ya maan penanganan. Ke rumah sakit mana tuh? Sing perlu ke rumah sakit dah. Jadi gelah lakar ngubadin. Nah, gelah lakar ngubadin. Tapi no. Aku namanya pusaka. Tuh. Cai suba nawang gelah nak angen-angenan anakné. Apa buin tekén parekan gelah sayang? Yén terus kéné kuda, sinah makelo ya lakar madana. Né jani gelah lakar ngetep batis né kuda. Cai suba jaga dulu. Ya, nang main malu cai. Tanggung jawabang nyén cai né busan. Tapi ini betul. Busan cai ngorang kuda lulung di bypass. Wih, apa mang ngorang kuda? Men, nyén ngorang cai busan. Adan kuda ngorang cai lulung di bypass. Ya, anak ngorang anak udah lulung. Anak lulung gitu. Iya tuh. Men busan cai ngorang kuda, untuk dia sing di jalan, no? Nah, coba tegeran, bro, tadi terus ke jalan juga. Men cai ngorang busan kuda dia, oh, ngamuk di rumah sakit Sanglah. Weh, yang ada mang ngorang kuda, dia nang ngorang anak. Coba tegeran tuh, ada nak ngamuk di kafe. Dong cai nyangkit gelah kéné tuh. Weh, Dal, Dil. Yé, suba mat cai minab pamarekan ka pining gelah. Sing. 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 Niki, ya, ya, niki, orang-orang. Dot mau pecah, cai. Ampun lah. Ya lah, ada belum bahas. Ya, masih, apa yang masih? Dal, Dil. Sawiréh cai parekan gelah sayang, sinah sing bungang gelah mecah cai. Né jani, minab to ané ngaénang rena kayun gelah itu. Bang rena, bang bagia, bang bagia. Nah, kéwala kéné, mani puan cai sing dadi mak gaé buka kéto gi. Mani puan cai bukan dadi. Wah, jangan pecah cai. Bang, ya. Yo, cai mak gaé buka kéto gi nah. Yang jani, nang bangun malu cai. Yang usahakan gelah. Hah? Jani ada né syarat lakar baosan gelah. Nang mai malu cai. Hah? Oh, mai malu cai ya. Ini kedang-kedang ini. Ini langsung ini. Cai suba nawang. Gelah suba muas tuh, ada anu juga jago dah. Umur sih, umur. Dot rasa yang gelah jadi berat pada aku. Wah. Adi gelah pada yang ini dah. Adi malu, harus ada dong. Main game sebenarnya. Gelah jadi dah. Aku udah nabi kan. Oh, dah. Iya. Jadi malu aku mau jadi itu. Mula nak elok, makin cewek udah dah. Elok, udah dah. Ini kewah. Mantan wénten niki semeton Ko Sunrai sané dados sama Nabi. Lah, mara inget dah. Ada sembahyang ajeng gelah. Sareng ajeng wan gelah itu di diri sini kan. Bakal nyangkepang gelah sareng okanyané. Wah, ada jodoh. Tinggal kayak acara. Nah, Jani gudiang gelah jani, Dir? Nah. Jegég, jegég, jegég. Apa? Né nawang. Cinta apa surat kan? Nah, karena gelah dot ngantén. Pasti cinta gelah. Pokoknya gelah masih duur jani. Men gini tuh cinta aja beneran. Nggak cinta, nggak sih. Intinya gelah ngantén gitu. Hati-hati betul lah, cara jani beliau nak patah hati, ulian cinta berbentuk surat cara ini. Ya, ulah gitu dah. Ulah nak bedot saja ngantén jani. Amun gitu orang surat dadi. Apa jadi? Jani gudiang lah, ci nawang lah nak mila kalau mau kena. Berarti jodoh aku tadi ngawur sih. Ini jadi gue surat aku aku patih anom di Paman Agung itu ada orang ratusan jiwa. Untung lah patih gedé kerang ini. Pas. Misi kalau bunyi cai ini kerja dapur. Nah, ini jadi. Bener meriah. Ini ring lah malih ya Paman Agung. Maksudnya nak dasar ada dua meriah. Rasa liang paidepan bena ring tambengan. Yén ten makawinang buka kéto. Sri Sesukat bena dadi tabang wijang di Griya Surya. Ngiring linggih Ida Tubagus Gading Ngurah. Bena pinaka prakangga dini di griya. Yén bena orang kangin, jeg kangin. Yén bena orang kauh, jeg kauh Gading Ngurah. Mapan né jani, bena katitah ring Ida Bagus Gading Ngurah. Kaki pacang atusang calon ratu kéné. Ditu di Griya Sirikah. Sané mawasta Ida Ayu Priya. Buin ausik, satondéné bena lakar majalan. Bena napi anak I Ayu. Yén sing maan satengan I Ayu, sinah lakar brangti. Paling melah, jani bena lakar ngalih.